Бүгүн республика спорка министрэ Михаил Гуляев Мэҥэ Хаҥаласка рабочай сырыыта салҕанна. Санатан эттэххэ, быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар спорт уонна физическэй култуура сыла биллэриллэн, спорт министерствотын күннэрэ бу сыл иитинэн салалынна. Күн иккис аҥарыгар министр рабочай сырыыта Хара нэһилиэгэр спортивнай общественноһы кытары көрсүһүүттэн саҕаланна. Хара орто оскуолатын үөрэнээччилэр, нэһилиэнньэ муста министерство специалистарын маастар-кылаастарыгар кытыннылар. Министр Михаил Гуляев улуустааҕы тустуу спортивнай оскуолатын үлэтин билистэ. Бэлиэтээн эттэххэ, оскуола саалата хаарбах туруктаах буолан Хара нэһилиэгин дьаһалтата саҥа спортивнай саала тутуутун туруорсан үлэ саҕаламмыт. Салгыы рабочай бөлөх Майаҕа кэлэн улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар сылдьан үлэни билистэ. Манна тутулла турар манеһы көрдүлэр, ол кэннэ нэһилиэнньэни кытары көрсүһүүгэ кытыннылар. Улуус олохтоохторо республика салалтатыттан Аллара Бэстээххэ бассейннаах спортивнай саала тутуутун туруорсалларын биир бастакынан биллэрдилэр. Республикабыт баһылыга өйөөһүнүнэн бассейннаах спортивный комплекс проега оҥоһуллан турар. Ол тутуллуутун түргэтэтиигэ сүбэтин-аматын булан, үлэтин-хамнаһын хаҕалаабыт киһи диэн баҕа санаалаах бу күннэри ыытабыт уонна инникитин ити спортивный комплекс тутуллан киирэрэ буоллар бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун физкультуратын уонна спордун сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуо этэ диэн саныыбын.